J'ai besoin d'éternité. C'est pas toujours facile à comprendre, mais j'aime bien lire ça. Comment il voit les choses de la nature. Il les voit bien et... Soudain, là, ça s'énonce. Dans la nature, il y a tout. Tout. Tout ce qu'on met dans tout. Tout ce qu'on pense quand on dit tout. Même ce qu'on n'imagine pas, ce qu'on ne peut même pas imaginer. Et dans ce tout-là, c'est la nature. Le petit bois derrière chez soi, et aussi ce que produit la nature. Donc, le petit bois derrière chez soi, et aussi le quartier de la Défense, l'amour pour d'autres, un rhume, un bruit de pot d'échappement. Rivé sur la tasse pleine de café, je reste fixé sur tout. C'est large, très large. Il n'y a pas de limite. Même ce qu'on appelle l'intelligence est dedans. L'intelligence, une partie de la nature. Sur une supernova, même inconnue, une intelligence qui n'aurait rien à voir avec la nôtre appartiendrait aussi à la nature. Elle serait une autre partie de l'intelligence de la nature. La nature est intelligente? Je ne m'en étais même pas rendu compte. Me saute aux yeux qu'un cœur de poule est l'œuvre d'une grande intelligence. Une invention qui ne peut être imputée qu'à la nature. Oh, j'entre dans le thème invention et nature. Je murmure. La nature n'est pas seulement les choses, elle est ça qui invente les choses, toutes les choses, les cœurs, de l'intelligence, du fleurissement, la migration des oiseaux. Elle est tout autant la puissance qui produit les choses que les choses elles-mêmes. Et elle ne produit pas au petit bonheur la chance. Vois comment fonctionnent les cœurs. C'est pas du hasard. Ils fonctionnent selon des lois. Trop de pression, ça ne va plus. Sans gravitation, c'est difficile. Et sans échange cellule-sang... Et quoi? Les mollusques. Toutes ces modifications venues de je ne sais où qui les ont fait apparaître sur Terre. Ça a continué, les modifications. Ça a continué jusqu'à faire apparaître des cœurs dans des cages thoraciques, comme les nôtres. Et c'est sûr que ça ne peut pas ne pas continuer, ces modifications qui font apparaître. Et ça ne s'est pas complexifié n'importe comment, il y a des lois. Des lois de l'apparition? Oui. Il y a des lois d'apparition. Pas de petit bonheur, la chance. C'est terrible. Les yeux fixés au plafond, les mains scotchées sur la nuque, je ramasse. Je ramasse. Je fais un même paquet des lois de fonctionnement d'un cœur, par exemple, et des lois de son apparition. Les deux, c'est la nature. La nature, c'est des lois, pas des choses qui ne durent qu'un moment. Si,
des choses qui durent un moment et des lois. Les lois, c'est de la nature. Post-scriptum, 2 points. Faut le prouver maintenant. Je ferme le bouquin. Je ferme le bouquin, je sors. Je marche jusqu'à la plate-bande et dans le trou du plantoir, je dépose le plant de courgettes acheté hier au marché. Je tasse. J'arrose. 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 Si, en moi, malgré moi, se dit que ça qui fait pousser, si ça qui fait pousser n'est pas de même nature que le plant de courgettes acheté ce matin au marché, alors c'est, quand moi, malgré moi, ce niche ça, hors nature. Rien n'est cause de la nature. Rien n'existe en dehors de ce qui existe. Tout ce qui existe existe dans la nature. Donc, les lois de la nature qui font apparaître les choses qui naissent et qui meurent, sont aussi la nature. Mais ces lois d'apparition, n'ont-elles qu'un temps comme les choses ? Si je me laisse dire que ces lois naissent et meurent elles aussi, me voilà conduit à dire que les lois de la nature ne durent qu'un moment. Et si elles ne durent qu'un moment, il est alors possible de dire qu'à un autre moment a pu ou pourrait exister d'autres lois de la nature et que les lois de la nature ne sont pas toujours les mêmes. Et mon esprit ne peut plus éviter de me dire que la possibilité de plusieurs natures existe, plusieurs systèmes de lois, plusieurs réalités. Si fait qu'au jour le jour, mon esprit s'achève à se tatouer d'un « la nature n'est pas tout ». Un tout la plus grand est avant elle. Et la vieillerie qu'un truc a créé, la nature dirige alors mon esprit. Le programme, finalement, malgré moi, il prend ce truc créateur pour une réalité, un dieu avec un grand D, et moi, malgré moi, j'agis selon ça. Sois raisonnable. Sois raisonnable. Les lois de la nature sont éternelles. Commencent pas, finissent pas. Pas d'affaire avec le temps. C'est rationnel.
Toi aussi, ton intelligence est de la nature. Elle fonctionne avec les lois de la nature. Ben tiens. À la base, il y a une organisation dans ta tête, pas 36. Et tout le monde a la même. Sinon, on ne se comprendrait pas. Même pour se taper dessus. Une sorte de fraternité alors. De base, oui. Une base d'emblée là. D'emblée, là. Toujours déjà là. Éternel, quoi. Comme les lois de la gravitation. Oh, t'as vu? Quoi? Un chevreuil. Vivre avec les gens, ça aussi, c'est d'emblée là. C'est éternel. Imagine que le sens de la vie soit pas éternel. Imagine un sens pas éternel. Un sens, ça donne du sens, non? Pas une direction. Ah. Faut être rationnel. Sans éternité avec toi, tu n'as pas de raison de vivre. Et tu risques de faire n'importe quoi. Qu'à faire? Comprendre mieux les raisons de vivre, ça satisfait le besoin d'éternité. Attends. C'est pas d'éternité, pas de raison de vivre. S'il y a de la raison de vivre, alors de l'éternité. Tu me la mettrais pas un peu à l'envers? D'emblée là. Le d'emblée là. Mon éternité. Je m'en dépatouille. Faut pas que j'oublie. Ça ne va pas être facile. Faut pas que j'oublie.